Tidzayendabe mokwera, atidzayendabe mokwera, watidzayendabe wangwiro, tidzayendabe wangwiro. Mayi wangwiro asala kudya, bambo wangwiro alimbikitsa, atidzayendabe wangwiro, atidzayendabe wangwiro. Mayi wangwiro samatsikira, bambo wangwiro alimbikitsa, tidzayendabe wangwiro, atidzayendabe wangwiro. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 20 June 2023, subtopic zotsatira zakutsikira. Believer, moyo unowo kuli nkhondo, moyo unowo kuli masautso. Ndili mchenjezo, usamakonde kutsikira. Tikufukula Abrahamu ndi mbumba yake. Tiwerenge limodzi chapter number 12 verse number 10. Abrahamu atsikira ku Igupti. Mwana Mulungu, pali zotsatira apa. Madala yawa atsikira, madala awa akuyenda motsika. Verse number 10: ndipo munali njala mdzikomo, ndipo anatsikira Abrahamu ku Igupti kukakhala kumeneko, chifukwa kuti njala inali yayikulu mdziko mmenemo. Verse 11: ndipo panali pamene anayandikira kulowa mu Igupti, anati kwa Sarai mkazi wake, "Taona, ndidziwa kuti ndiwe mkazi wokongola maonekedwe ako, ndipo padzakhala pamene adzakuona iwe Aigupti, adzati, 'Uyu ndi mkazi wake,' ndipo adzandipha ine, koma iwe adzakuleka ndi moyo." Haleluya. Verse number 13: uzikanenatu kuti iwe ndiwe mlongo wanga, kuti chidzakhala chabwino ndi ine chifukwa cha iwe, ndi kuti moyo wanga usungike ndi iwe. Haleluya. Mana Mulungu, mene dzafikamo Abrahamu, chitetezo chake, chidaliro chake achika mwa munthu. Zokhudza izi, believer, dzulo tinali pano, timanena dzakulonjeza. Kulonjeza kwadzadza ambiri akagwira kupembedzera apa, inu nkudabwa, koma kulonjeza samachita. Akangogwira pempha ndi bababababababa riyamandorobo ribebebebebebebebe, koma rambwali pamalonjezano, sakwaniritsa, sakwaniritsa. Ndiwayamika Ambuye. Ma comment amene dzulo abwera: "Abusa, muvi wandibaya. Abusa, uwu wandibaya pakhosi. Abusa, uwu wandibaya nthiti." Chenjezo langa, kwaniritsani zimene mudalonjeza. Mulungu akamalankhula amakhala mcholinga. Mulungu akamachenjeza amakhala akonzeka kwambiri kuchita nanu. Ena chifukwa cha matenda kudwala, munkadwala kwambiri, ndiye mukubula mudwala. Ambuye, mukangoti mwandichiritsa ine, ine Ambuye, ine sindzachimwanso. Mukangoti mwandichiritsa ine, tchimo yakuti ndikuileka. Mukangoti mwandichiritsa ine, mkazi wang'onoyo ndisiyana naye, ndilemekeze banja langa kuno, ndikuchoka kuchibwenzi kuno. Chibayo chitampana, mukangoti mwandipasanso moyo wina, paseni chance ina, ndidzakutumikirani, paseni chance ina. Akudwala, Ambuye, mukangoti mwandichiritsa, ndikugula malata tchalichi, ndikugula malata tchalichi, ine ndikugula ndekha, ndidzangogula simenti, floor basi, floor, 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 floor. Matenda ali mchipatala. Ndili mfunso lero, mwachira lero, muyenda nokha, kodi mudakwaniritsa? Mudakwaniritsa? Ndikadzangopita kunja, umphawi utamuumbutsa munthu, ndikangopita kunja ine Ambuye, ndikangopita kunja ndidzayima ndi ana amasiye, mapepala ndili nawo. Ndikangoyamba ntchito, ndikangoyamba ntchito, ndikangoyamba ine ntchito, ndidapanga ine za nursing, ndikangomaliza, ndikangoyamba ntchito, sindikhala chere. Mudalonjeza china chake koma simudachite. Lero Mulungu akukomereni mtima, ndinu nesi, dokotala wamkulu. Mudalonjezatu, ndikangolowa ine upolisi, ndikangolowa ine ame, akangondikweza ine, kundikweza nkukhala ndi nyota, salary yangaso idzakwera. Ndikangopita nawo ku DRC ine Ambuye. Lero mudapitako ku DRC, mudabwera. Funso nkumati, zimene mudalonjeza mwakwaniritsa? Ena mudali ndi timilandu toti amafuna kukuchosani ntchito, ndiye mudachita lonjeza, Ambuye, ngati sandichosa, pepani, pepani, mlandu wanga ukatha bwino Ambuye, ndidzapanga zotere, ndidzapanga zotere. Ndili mfunso, kodi mwachita? Mwayiwala zimene mudalonjeza? Mwayiwala zimene mudapangana ndi Jehova? Tamvera, adzidikirira, adzidikirira, adzidikirira. Kunja sikumeneko mwapita, kunjako mwapita dzudikiriridwa. Ena mudachita lonjeza, munthu adachita kulemba kuti anena kuti akapita kunja dzandigulira dzakuti, pano adachita kudzilemba dera kudzidikirira. Ena mudalonjeza dzitumiki. Ndimafuna ndinene, Jehova kuthandizeni. Mudalonjeza ena kwagulira chimanga, mudalonjeza ena kwagulira dzovala, mudalonjeza ena kwagulira friji. Tamvera, adzidikirira, adzidikirira. Dziko langa ladzadza ndi atambwali odziwa kulonjeza kwambiri koma samachitayi. Ena amadzitenga muti dzadzibwanabwana. Ndimafuna ndinene, believer amadziwika akalonjeza ndikukwaniritsa zimene adalonjeza. Mayi wina adalonjeza, Ambuye, mukangondima mwandipasa mamuna ine, mukandipasa mamuna ine mudzata. Lero muli pa banja, mwachita khazikikatu onga khuru, mphepo kuomba bwanji osagwedera banja limenelo. Believer, usanditsutse, kuli mabanja kudziwa kuno anthu omwe akukhala mukhazikika. Mudamvapo kale khuruyi kuti mphepo yamenya kwambiri, kumva pa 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 pa? Ah, ah, koma mtengo umagwedera, koma khuru sigwedera. Kukhazikika kwa pabanja kumeneko. Ndimati ndifunso, ndili ndifunso ine, kodi zimene mudalonjeza zija zachitika? Munkapemphera limodzi ndi munthu wa Mulungu, chabusa, banja kangutapezeka banja ine ndidza. Kodi zimene zija mwachita? Ena adakhala pa banja nthawi yayitali opanda mwana, ndi adalonjeza, munthu wa Mulungu, mimba mwanga mukakhala chinthu ine nkubereka, ndidza. Mwana nduyo pano, mpakana mimba yachitatu, ana onsewo alipo. Kodi choyamba chija mudalonjeza chija mudachita? Mpaka na mukuthamangira kugwira zidzukulu, koma mudalonjeza poyamba, "Atate, mukatsegula mimba yanga ndidza." Mudachita? Ambuye akuthandizeni, Mulungu akuthandizeni. Ndilize khwerere: tikalonjeza tidzikwaniritsa, tikalonjeza tidzichita. Ngati mwayiwala, kumbukirani, kumbukirani. Mchali chifumbiriti, anthu akangotha kupemphera, aliyense zifuwa ndi zimfine, kumangoyetsemula, kumangokhotsomola. Simentiro ili ndi inuyo. Mudalonjeza, mudalonjeza. Munthu wa Mulungu uja kuyendabe pansi, galimoto mudalonjeza koma simudagule. Kulonjeza. Muli bwanji ma MP nonse? Muli bwanji andale? Muli bwa? Mudzisamalanso kwambiri ndi pakamwa polonjeza. Zimene mudalonjeza ku dera lanu mwachita? Mumanena kuti mudzakusandusa kukhale ku tawuni, mwakusandusa? Mumanena kuti Malawi idzakhala Malawi yatsopano, zikuchitika? Mudzisamala kwambiri nzochoka pakamwa zolonjeza. Kuteko kudziko kuno ngati anthu amagwa, amagwa pa zimene iwo adalonjeza ena. Mzimu wadzadza kwambiri ndi ngwakwapa endi pali chichawo chati, "Ah, ndi ndale." Adakuwuzani nda kuti ndi ndale, kuti ndimangonamizana ndani? Mudalonjeza bwanji akumudzi? "Mulatho ndidzamanga, sukulu ndidzabwereza, nsewu ndidzakonza, apa ndidzatere, apa." Mpaka napano olo nchimodzi chomwe palibe. Muwinanso? Ndikufunsanino, muwina? Anthu akusuzumira, anthu akumbukira zimene mudalonjeza. Ena adachita kujambula, ali nawo ma audio anu. Mundimva ma MP? Adachita kujambula, adanena izi, adanena izi. Ndinene ndi onse andale, olo kumtundako anthu ali nadzo zojambula kuti idzi adanena koma sadzikwaniritsa. Lonjezo, ena amanena kuti idadulisa mutu wa Yohani, kutanthauza kuti zidzakhoza kukuvutani kutsogolo chifukwa zimene mudalankhula pakamwa. Mudanenanji chimene simudakwaniritse? Mudalonjezanji chimene simudachite? Abambo, mudalonjezanji kwa mkazi wanu poyamba mukufunsira kumene timau timau tamia tase? "Ndayang'anayang'ana pa dziko lonse lapansi, ndampeza mkazi ndiwe wekha, chiphadzuwa, chiphadzuwa. Ndikatseka maso ndimangona iwe, maloto anga nga iwe. Ndakupeza, kumtima kwanga kuchakudya chikuthawa." Tambwali. Zimene mudalonjeza kwa akazanu mwakwaniritsa? Mudamuuza mungulira ndege, mwangulira ndege? Simayena pofunsidwa mauza chandzagulira ndege, ndiyo nkomakopeka kuti adzandigulira ndege. Agulireni ndege? Sidambwali uyu angagula ndege amene ali mkampani yanji? Ambuye atithandize bwanji. Haleluya. Ndibwereze ponena kuti zimene mudalonjeza ine sindikuzidziwa, koma nokha mukuzidziwa. Kambiranani ndi akazanu, mukwaniritse, chifukwa Mulungu ali nzochita nanu inu mukakwaniritsa lonjezo lanu. Sizidayiwalike ende sizimavunda. Ena ati, "Basi zaola, basi zaola, yaponda yamphawi." Mudalonjeza pa Mulungu, awadzidikirira. Makolo anu akudikiriranso, amuna anu akudikirira. Loleni kuti tipite ku passage ya lero. Haleluya. Zotsatira zakutsikira. Bwana Abrahamu, koma ndala uyu tiphunzira zambiri. Olemekezeka tate wa fuko, bambo agogo Abrahamu ali mdziko, ngakuti mdzikomo njala inalowa. Believer, njala idayamba kalekale. Njala, tikamanena nyengo zathu zino kuti njala, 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 m'Baibulo njala idayamba kalekale. And anthu kuthawa njala adayamba kalekale, kupita malo amene kuli chimanga, kumene kuli zakudya, adayamba kalekale. Kuthawa malo ena amene kulibeko ntchito, kupita malo ena kukaweka, zidayamba kalekale izi. Mawu Mulungu akunena kuti Abrahamu atsikira ku Igupti, madala yawa akutsikira ku Igupti. Lero tikunena pamene pa, believer, zotsatira zakutsikira. Chichewachi chikuchita mveka bwino kuti akutsikira, kutanthauza kuti mkulu uyuyu adali kumtunda, Igupti adali kumunsi, ndi ankachoka kumtunda kutsikira kumunsi. And kutsikira, believer, ndimafuna ndinene, ulendo oyenda motsika ndi ulendo owawa kwambiri. Ulendo wotsikira umakumana nazo. Ukamachoka pamwamba nkumatsikira, believer, umakumana nazo. Ukamachoka pamwamba ukamatsika, believer, umamva pweteka. Amene mudakwera kale phiri, inu amene mumapita kosala kudya, kamumakwera ya Soche phiri, kamumakwera ya Bunda, pokwera pa jabeta, koma potsika zimafunika mabreki. Ngati ulibe breki zedu, zimenyesa ndi milomo, wogwa pansi gulu kamano. And kutsikira, kutsikira m'mabondomu, mawondomu mmachita pwereka. Zalazi, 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 ukamakhala nsapato umakhoza kugwa. Pokwera timakwera bwino, timayenda 1 1 1 1, thukuta nkumabwera tikukwera. Believer, ukadzamva munthu kuti ndagwa mphiri ndikukwera, udabwe naye. Kutako anthu ambiri amagwa nkudzimenyesa pamene akutsikira. Ndili ndi message lero: samala ndi ulendo wotsikira, samala ukamayenda chotsika, samala chifukwa ukumana nazo. Kulikonse kumene kuli kotsikira, believer, kumaloko sikwabwino, sikwabwino. Chitsanzo ndi dera limene ine ndikukhala, nkotsika kwambiri. Chifukwa chotsikako kumatentha, nkotentha. Mukamadusa mBlantyre mmadzabangomo, umachita kuona kuti ndikutsikira. Misewu yake mmapirimu yawo yokhotakhota. Amene mudabwera kale kuChikwawa mundivomereza, eh? Inu amene mudapita kale kuKalonga, mukamadusa mmapiri ajabwa musanafike pachiwera, pamakhala kukhotakhota, kukhotakhota, kukhotakhota mmapiri muja, kukhotakhota, kukhotakhota. Haleluya! Kuti mudzafike chakuliwa konde kuti mwatsikira mapiri. And ulendo wotsikatsika, believer, ndivomereza, madraiva mundivomereza, ndi ulendo wovuta kwambiri. And ngozi zambiri zimachitika potsikira, osati pokwera. Ndimva mukadzamva kuti agubuduke, magubuduke ikutsikira. Mukadzamva pachitika ngozi pathabwa, galimoto imeneyo sikuti inkakwera kupita Blantyre, aa, inkachoka ku Blantyre kubwera ku Chikwawa. Ndiye potsikira dzima breki dzaluza. Ndiye dzikaluza chimapita chikuthamanga kwambiri, chimakagwera ku pompo waye. Chigalimotochi chimatsikira, chimachoka ku mtunda ku Blantyre, chimapita ku Chikwawa. Zotsatira zake anthu ambiri amwalira. Haleluya! Inu amene muli kuli Nthipe, akati ngozi yachitika pali Nthipe, imachitika ngozi basi galimoto ikamatsikira, osati pokwera Linthipe. Ayi, ayi, simagwa pokwera, imagwa potsikira. Zotsatira zakutsikira: Abrahamu atakumana ndi vuto adatsikira, Abrahamu atakumana ndi njala adatsikira, Abrahamu adachoka ku mtunda adatsikira. Atangotsika, mabreki onena choonadi adaluza. Atangotsika, mabreki aja wakhala opanda mantha adaluza. Zotsatira zake madala Abrahamu mantha amulowa, choonadi chachoka, ayamba kulingalira onga munthu. Mapangano a Mulungu amachita. Amene adamulonjeza aja ayiwala. Zotsatira zake, afuna kusamala moyo pa njira ya umunthu, afuna kudzitetezera njira ya umunthu. Kutsikira akuti bwa, akumuza Sarai, "Sarai ndi wokongola kwambiri." Gawo imene imandisangalatsa kwambiri, Abrahamu muyang'ana mkazi wake nkufikapo mchemerera eka, "Ndi wokongola kwambiri." Dzosowa mabanja idzi. Agama amwale, ndionena ndi inu amuhango, ajeri, aphiri, mudziyayamikira akazanu. Mumazidziwa kuti mkazi wanu ngokongola? Ena zimene zisadamuze kale mkazi wawo, ndipo mkazi wawo kuti ngokongola amauzidwa ndi anyamata akamapita ku ntchito, akamapita ku msika kugula ndiwo, akamakhala pa ulendo ali mtaxi, ena nkumati, "Koma mayi ndinokongola bwanji?" Koma mawu amenewa kwa amunawo sanamve nkomwe nkomwe. Ndimafuna ndinene kwa azibambo nonse, tamakhalani ni nthawi yoyamikira mkazi wanu kuti anabadwa. Ena akhoza kumuona ndi chofoka china, koma pa inuyo alibe chofokayi, chifukwa nchisankho chanu. Pa dziko lonse lapansi mudakhutisidwa kuti mukhala ni mkazi amene kaena mamona kuti ngonenepa kwambiri. Ena ati, "Iyayi, koma tidibwiri mendo achenja ikulu." Ena nkumane kuti, "Iyayi, koma ada kwambiri." Koma kwa inuyo sivuto kudakwa, chifukwa nchisankho chanu, ndipo ndi bwino kukhala na anthu ena nkumamuyamikira. Azibambo, mundimva kaya? Mzimayi amamva bwino kwambiri akayamikiridwa, amamva bwino kwambiri mukamuyamikira dzakukongola kwake. Kodi mmadziwa kuti azimayi wammaluwa? Mumazidziwa zimenezi? Ndi mthandizi komanso mmaluwa pa dziko pano. Asweka uyamikiridwa, amatenga mphamvu zina mukamuyamikira. Pompaja mpaka napano simudamunene kuti ngokongola. Muli mkazi wabwino kwambiri, wachepa thupi bwino kwambiri, woyera mochita kumuyenera, akavala zovala bwinobwino. Believer, uli mkazi wabwino koma sumadziwa. Abrahamu akunena pamaso pa mkazi wake, "Ndi okongola mkazi wanga, ndiwe chiphadzuwa mkazi wanga, mkazi wanga palibe ofana nawe, mkazi wanga ine ndachitika chisomo, mkazi wanga, mkazi wanga." Taina ndimacheza mwana wanga, manena kuti, "Adadi, ine ndapata Mulungu adandipasa mamuna wabwino kwambiri." Wina nkumati, "Adadi, chisomo chidandipeza, adandipasa mkazi wokongola kwambiri." Izi zinzasowa mama believer, nzosowa izi. Ndi malemba anena kuti atayamikira, gawo imeneyi njabwino, koma kumene kukupita nkhani, kumene kukupita nkhani, mkazi wanga ndi wokongola, mkazi wanga udabadwa bwino, mkazi wanga ndi wochiphadziwa, ndi akupitisa nkhani kwina. Aunena kuti tikakafika ku Ijipiti, anthu akaonanso mmene ndikuonera ine, anthu akakusiliranso mmene ndidakusilirira ine. Ndimafuna tipeze njira, mkazi wanga, njira yoti tikhoze kudzipulumutsa. Iwe kwa iwe sivuto, koma moyo wanga usungike ndi iwe Sarai. Angati ndikulankhula nawo adafika poganiza kuti moyo wawo ukhoza kusungika mwa akazawo? Moyo wawo ukhoza kusungika mwa mayi awo. Kudziko kuno anthu amakhulupirira zinthu kwambiri. Ndi malemba anena kuti adamuwuza kuti ukafika kumeneko udzikanena kuti ndiwe mlongo wanga, zoti ndi banja usakanene. Apa pokha Abrahamu mpamene adaonesa kuti afoka kwambiri, koma ine ndikudziwa zikuchitika chifukwa chani. Adatsikira. Ukamayenda ulendo wotsika, chonadi chimakuthawa, kanzimu kamanthamantha kamakugwira, kanzimu kabodzabodza kamalowa, kanzimu aka kamalowa ukamatsika. Believer, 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 dziko langa ambiri adatsika. Adali kuntunda koma adatsika, adali kokwera adatsika. Ndipo tsikira chifukwa cha mabreki adaluza. Kunena chonadi kwaluzika, kukhala opanda mantha, mabreki aluza. Mantha amalowa kotsikira. Ukamapita ku Ijipiti ndi ulendo wotsikira, chonadi chimachoka pa ulendo wotsikira. Olo utalonjezedwa zambiri, umafika pokayikira. Mulendo otsikira akhoza kukuza chimene udzakhale mmawa, koma ngati ulendo wako ngotsikira, believer, sumakhulupirira, sumakhulupirira. Ndikunena ndi ambiri akundivomereza: "Abusa, abusa, abusa, sindikumvetsa mukamanena kuti ndikutsika bwanji, ndilipo mpanobe." Ndimafuna ndilise khwerere. Fufudzani moyo wanu wauzimu. Kodi ulendo wanu ukukwera kapena kutsika? Ukutsika. Ndikunena ndi ambiri akupita ku Ijipiti chifukwa cha njala, akuyenda ulendo otsikira. Kale kale ankapemphera pa tsiku katatu, koma lero ulendo ukuyenda motsika. Malo mapemphera katatu, akumapemphera kawiri. Wina ankapemphera 5 times per day, koma ndinena pano ambatsika, aupemphera katatu. Usamale, mabreki aluza, ziluza. Ankasala chakudya every week, pa wiki paja masiku 2, pa wiki paja masiku 2. Ndikunena pano amba kuyenda chotsika, atenga tsiku limodzi pa wiki, nthawi zina pa mwezi kungosala kawiri. Ndi ulendo wotsika. And zimenezi zikamachitika by and by, mantha amalowa, chonadi chimakuthawa, chimakuthawa chifukwa cha mabreki akuluza. Nyengo zako zakupemphera zatsika, nyengo zako zosala kudya zatsika, nyengo zako zonkonda yawe zatsika. Believer, ulendo wotsikira, mabreki amaluza, kumachitika ngozi, kumachitika ngozi. Ambiri atsika, atsika. Mundimvaka? Ankawerenga Baibulo awa, ankaiwerenga Baibulo mwina maola angapo, akuwerenga mawu a Mulungu tsiku lililonse, awerenge mawu a Mulungu. Koma ndinena pano wiki imatha, Baibulo nyumba mwawo, koma samawerengayo. Kutsikira kumeneko ndiye kutsikako, ndipo dzimachita kuonesa kuti ngwa ku Ijipiti. By and by mantha alowa, ngwa ku Ijipiti. Munthu ngati sakuwerenga mawu, akutsikira, ndi adzafuna chitetezo chochokera mwa anthu. Mukadzamapeza anthu nyumba mwawo muli ndondocha, atenga dziko pakudzilambira. Believer, tamvera, adatsika pakupemphera, adatsika pakuwerenga mawu. Zotsatira zake, chitetezo chawo achika mwa asing'anga: "Mkazi wanga, undisungire moyo." Angati, angati nyumba mwawo muli mankhwala? Angati, angati amagwira ntchito chifukwa cha mankhwala? Angati, angati amatumikira chifukwa cha nkhuni? Izi zimachitika ulendo ukakhala wotsikira. Ndikunena ndi ambiri adatsika pakuwerenga mawu. La Mulungu ikabwana, mangoigwira Baibulo ija: "Tiyeni konko, olalikira ndine ngati, tiyeni konko." Basi, kungikunda Baibulo, fumbi fumbi, adayika pafupi ndi window pa tebulo, chili fumbi tho. Baibulo akhala naye, Baibulo imene zaka pano 20, koma kuyang'ana ngati kamene icho samushopu dzana, ili mbe, sikuti anayikutira aa. Mapeji aja mbali muja osada, kuoneka ngati akhondo kwambiri, koma ali tambwali pakuwerenga mawu. Baibulo ya believer amene akuyenda chokwera, mkati muja kutsegula, mumapeza zokhwachakhwacha. Pena atenga pentopeni, akhwacha pena pake, vesi yankhudza pena pachakhwacha, pena pachalemba. Mudzapeza muli zolembalemba, timapepala tili mmenemo, pena pati tsotso tayikidwa. Bwanji ayikamo? Muzizindikiro, pali kavesi kolimbikitsa, pena alemberapo, pena akhwachapo. Oyenda mokwera, owerenga mawu, Baibulo, Baibulo ija kuchita kuoneka kuti iyi imawerengedwa. Baibulo owerengedwa imadziwika kuti iyi imawerengedwa. Haleluya! Ambiri adatsikira pakuwerenga mawu a Mulungu. Zotsatira zake, mantha adalowa. Ankapereka zakhumi awa, ankapereka mwezi uliwonse, ndalama iliyonse kangoti ayipeza, mapereka chachikhumi, koma lero sakuperekanso, adatsika. Ndimafuna ndinene, ulendo uwu wotsika uwu uli ngozi. Kutsikira posapereka chakhumi pali ngozi, umadzichosa wekha pa chitetezero. Zotsatira zake, believer, mantha amakulowa. Zotsatira zake, chonadi chimakucho, umayamba unama, kanzimu konama kamalowa. Kamzimu koyipa kamalowa, kamzimu kandale kamalowa, kamzimu kodelera kamalowa. Kutsikira, kutsikira, kutsikira. Ambiri atsikira, atsikira. Mwezi atha mwapereka ayi ayi, ah, chifukwa cha Cyclone Freddy. Cyclone Freddy ni m'bale wanu, atani zikhudzana bwa ndi tithe ya Mulungu? Atsikira. Ayi ayi, ndatumizira agogo chakhumi. Timatumizira agogo. Haleluya! Madala ndagulira blanket. Chakhumi gulira madala babwanu blanket. Mwawerenga pati Baibulo kuti bwa zokhudza tithe chikuyenera kupita kwa Alevi? Haleluya! Ambiri atsikira, atsikira, sakuchitanso, sakuchitanso. Kupita kuchechi umangojomba-jomba, kumangojomba, kutsika kumeneko. Amadalirika kukwayala, sakumapitanso ku intercession, sakukumananso ndi anzake. Moyo wotsikira, zotsatira zake mantha mkwidzinga uyo ali tondoviro. Ukamatsikira tsikira, umayamba kamzimu konama. Ambiri amba kunama, kumanena zinthu zopanda tsogolo. Ayi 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 ayi, kunamiza ngakhale mbusa, kunamiza ngakhale mkazi wake. Ena sanachonadi kwa akazawo, sanachonadi, kunama kwambiri, mzimu wotsikira. Ndikunena ndi angati akundivomereza, abusa, mzimu wotsika nde ine wandigwiradi, wandigwira. Mantha okha, kunamanso kwalowa, zimene ankachita sakuchitanso, kutsikira. Tikumanenso mmawa, sindinamalize apa, tidzaone kuti zinatha bwanji. Atate, mwana wanuyo samayende chotsika uyo, mpangeni kuti adziyenda mokwera, mpangeni adziyenda mokwera uyo. Dziko kunodi kuli njala, mdziko kuno kuli matenda, mdziko kuno kuli nkhondo, koma satsikire, apite mokwera. Mwa Yesu wa ku Nazareti Ambuye tapemphera. Oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.